Resulullah Aleyhisselatü Vesselam neyle geldin dediğinde, ya Resulallah beni biraz incittiler. Biraz tekme izleri var. Biraz kırgınım. Dost dediklerim vefasız çıktı. Çok gece gözyaşı döktüm, çok gece. Ama hepsini düşledim. Kavuşur muyuz dedim. Sarılır mısın dedim. Dertlerimi pansuman eder misin dedim. İbn Mesud'un yanına beni de alır mısın dedim. Mübarek ayakkabılarını da ben taşır mıyım dedim. O ayakları sineme basar mıyım dedim. Allah'ım durdum. Şükür geçti dünya. Sen de kabul ettin. Ayrılıkların olmadığı diyarda gözlerim seni gördü. Der miyiz acaba?